Oke guys, ini adalah anakan seriti guys, atau anakan burung walet kecil guys. Ini ada 10 ekor ya guys, ada yang kecil dan juga ada yang udah sedikit besar. Ini kita kasih pur leopard paseo guys. Nah ini yang sudah besar kita kasih coba guys. Ini kayaknya mau ini. Dan burung seriti ini rencananya kita mau besarkan guys, dan nanti kalau sudah besar jadinya seperti apa ya guys.